Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي فقهه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلم والجهلاء، واختار منهم الزهداء والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء، وعلى التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء، أما بعد. إلهي رب أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطنا محبتك ومعرفتك ورضاك والبركة إلي ولهذه الجماعة. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا ذا الجلال والإكرام. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، أعوذ بك ربي أن يحضرون. وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال تعالى في آية أخرى، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، من حافظ على الصلاة أكرمه الله تعالى بخمس خصال يرفع عنه ضيق المعيشة وعذاب القبر ويؤتيه الله تعالى كتابه بيمينه ويمر على الصراط كالبرق ويدخل الجنة بغير حساب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سيادة الحبايب الشرفاء، Habibuna al-Mahbub, Al-Habib Zainal Arifin Ba'bub yang di sebelah kiri ulun. Alhamdulillah ikut bersama ulun dari Basirih. Ini menantu Habib Batilantang, subarangan Habib Kubah Basirih, Habib Hamid bin Abbas Hasyim. Ganal urangnya, alhamdulillah. Mudah-mudahan sidin dapat bini kena, amin. Bini sidin meninggal berapa tahun dah. Waktu hanyar umpat ulun sidin batunduk haja. Dikira tawadu banar, sakalinya nang dipandang ni tuha-tuha. Dibawa di kuliahan, alhamdulillah cagat mata. Nah, sigar mata ja sidin. Mudah-mudahan dapat jodohnya, amin. Amin. As-sa'adatul ulama'il fudala, wabil khusus para alim ulama, guru agama, yaitu Al-Fadil Al-Ustadz Al-Haj Muhammad Sibawahi, mudah-mudahan sehat walafiat. Wa jami'il hadirin rahimakumullah, wabil khusus juga dzikir subuhan. Ini zakitnya kita pakai, kita simpan. Kalau subuh kita pakai tok keliling. Karena kita jua keliling subuh. Majelis subuh kemarin subuh di Pal 7. Karena ulun wajib saban subuh bamajelis taklim supaya terjaga sembahyang subuh. Salah satu menjaga sembahyang subuh adalah dengan kajian subuh. Pasti tabangun, ya kah? Jam 2.30 takajut, jam 3 takajut, 3.30 takajut, jam 4 takajut. Langsung maitihi jam kan. Tadahulu kita bangun pada alarm. Nah, itu nang bagus. Jangan sampai tadahulu alarm bangunakan kita. Ganti kah? Nah, mana matinya nih? Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Kita niat iktikaf di masjid ini sunnah karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah. Amma ba'd, Al-Alimu Allamah Syaikhuna Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi Guru Sekumpul ini keturunan Datu Kalampayan nang kedalapan. Yang kedelapan. Abah ulun ngaran Kailani bin Haji Kastalani bin Haji Ali bin Haji Maksum, urang Teluk Nilau. Abah ulun urang Kuala Tungkal, lahir Jambi lah. Bin Haji Ali bin Haji Maksum lah. Dan datu ulun itu bin Haji Marbu, Kuala Tungkal. Nah, maka ulun sebut itu nama ulun ni, kanapa ngaran Hasanuddin? Ulun takuni abah ulun, kanapa bah nama ulun Hasanuddin, pada kadada hubungannya ngaran pian padatuan nang lain-lain. Ujar sidin, ngaran ikam lahir waktu itu kuambil, maambil barkat nama seorang ulama, yaitu Khalifah Hasanuddin, anaknya Datu Kalampayan. Tujuannya jar sidin, mudahan ikam rajin ka masigit, rajin menjaga salat lima waktu, dan rajin membaca Al-Quran sebagaimana nang digawi oleh anak Datu Kalampayan tadi. Nah, alhamdulillah, alahan pada itu lagi, masigit alhamdulillah dijaga, apa-apa dijaga, dan alhamdulillah keliling dakwah belabihan. Ini mengambil berkat. Satu dulu pendidikan kita, ambillah nama dengan nama barkat ulama. Anak cucu kita nang pacang lahir, ambillah nama kita dengan mengambil barakat nama-nama ulama, nama-nama sahabat Nabi dan lain-lain. Itu yang bagus. Dah. Mudahan kita kawa mengamalkan. Amin. Jangan mengambil nama-nama dari India, dari lagu-lagu, dari artis macam-macam, karena itu kada babarkat. Nang berkatnya ini. Itu. Nah, jadi diambil. Karena nama wahini urang babarang haja memberikan nama, kada bagus. Makanya kita ambil nang bagus. Guru Sekumpul ini beisi abah namanya Abdul Ghani. Abdul Ghani ini abah sidin meninggal waktu lagi halus, lagi halus, lagi halus. Di mana sidin tinggalnya? Di Desa Murung, di belakang Masjid Al-Karamah. Nah, itu. Abdul Ghani ini menikah dengan Hajah Masliah. Hajah Masliah ini anaknya Haji Mulia, mamanya Hajah Sopiah. Pada suatu malam, Haji Mulia ini adalah abahnya Kiai Haji Saman Mulia dan juga kainya Guru Sekumpul. Karena mama Guru Sekumpul itu anaknya Haji Mulia. Mama sidin Haji Sopiat. Haji Sopiat, Hajah Sopiat ini bin Muhammad bin Eyang bin Muhammad Yusuf bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Hajah Sopiat ini nini Guru Sekumpul, basapupu lagi lawan nini Guru Sekumpul di kuitan Padang Abah. Guru Sekumpul bin Abdul Ghani bin Hajah Salbiyah. Guru Sekumpul binti Hajah Sopiat bin Hajah Masliah bin Hajah Sopiat. Hajah Sopiat dengan Salbiyah ini sepupu sakali. Hajah Salbiyah anaknya Entong, Hajah Sopiat anaknya Muhammad. Muhammad dengan Entong badangsanak, anaknya Eyang. Eyang anaknya si Muhammad Yusuf, si Muhammad Yusuf anaknya Mufti Muhammad Khalid, Mufti Muhammad Khalid anaknya Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sakarataan urang katurunan Datu Kalampayan. Kadada di situ muha-muha Tamban. Muha-muha nang mana kadada. Kenapa ulun lihat? Karena kelahiran seorang waliullah tidak mungkin orang tidak dijaga Allah. Pertama yang dijaga adalah salat lima waktu. Sekali saja orang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, kada mungkin anak jadi waliullah. Kada mungkin. Abahnya bejat, anak tuan guru bisa. Bisa aja. Tapi belum tentu waliullah. Belum tentu. Karena memang dijaga. Makanya Nabi itu ولم يزل الله عز وجل ينقل من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على شفاه قط، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم. Berpindah-pindah nur itu dari sulbi Nabi Adam, sulbi Nabi Nuh, sulbi Nabi Ibrahim, sulbi Nabi Isa, sampai 124 ribu nabi, sampai ke sulbi Abdul Muttalib, sampai sulbi Abdullah, sampai ke rahim Siti Aminah yang tidak pernah berzina, yang tidak pernah melanggar aturan Allah, yang tidak pernah meninggalkan perintah Allah. Lahirlah Nabi Muhammad. Begitu jua lawan Guru Sekumpul, lahirlah Guru Sekumpul. Keturunan ke atasnya tidak pernah melanggar aturan Allah. Lahirlah seorang wali Allah. Nah, itu. Nah. Abdul Ghani itu beisi ading namanya Siti Khadijah. Ading sidin namanya Siti Khadijah. Siti Khadijah ini mamanya Guru Patlan, Ketua NU Kabupaten Banjar Martapura. Guru Patlan, saupu sekali lawan Guru Sekumpul. Nini Salbiah ni orangnya majazub. Tasipak batu jadi emas, kita tasipak batu badarah kuku. Nah, jadi belain lawan orang bahari. Kada kawa kita nah handak batamat-tamat sembahyang, tasipak tunggul aja pacul kuku badarah. Ada orang tasipak batu jadi emas. Itu wali majazub di zaman itu. Dan wali majazub ada dua. Pertama Nini Salbiah zamannya itu, yang kedua adalah Habib Hamid bin Abbas Bahasyim. Kubah Basirih, itu wali majazub nang wani melawan penjajahan Belanda dengan kewali majazubannya itu. Datanglah seorang tamu bernama Haji Abdullah, bininya Haji Aluk Kacil, anaknya Muhammad Bakri. Assalamualaikum Haji Mulia. Waalaikumsalam. Kami ada hajat handak mendatangkan anak kami yang nama Muhammad Bakri. Eh, lawan nang mana? Lawan anak pian nang berngaran Hajah Masmurah. Anaknya Haji Mulia tu urangnya 11. 11 anak sidin. Termasuk uma Guru Sekumpul di dalamnya. Pertama, Kiai Haji Saman Mulia. Guru Saman Bujang, Guru Padang, terserah aja. Sekolah di Makkah 1937, bulik 1947. Taimbai lawan Kiai Haji Saman Jalil. Saman Jalil buliknya beda 2 tahun, 1949. 2 tahun bedanya. Kuburnya sampai sebelahan Guru Sekumpul. Sebelah Kiai Haji Saman Mulia, sebelah Kiai Saman Jalil. Kiai Saman Jalil ini abahnya Kiai Haji Guru Wildan Salman. Nang masih hidup sana. Tuh. Siapa nang mendidik nang bedua nih? Syekh Saifullah Turki. Ulama dari sana. Yang membagi-bagi ulama dari Martapura nang saurang itu siapa? Syekh Abdullah Al-Banjari. Tinggal di Jeddah, bakubur di Makkah. Makanya di Makkah tu nah bakubur kurang lebih 10 ulama nang masyhur di Indonesia ini nang bakubur di sana. Pertama adalah Syekh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani, bakubur di sana. Dua, Syekh Imam Yasin Al-Padani. Tiga, Syekh Abdullah Al-Banjari nang maatur-atur. Syekh Saman Mulia sekolah di sini, ahli tasawuf makrifah. Kiai Haji Saman Jalil ahli fikih. Kiai Haji Nawawi Marpu ahli nahwu sharaf. Kiai Haji Nasrun Tahir ahli qiraat. Dibagi-bagi biar pintar berataan kena, biar nang maajar tu di Darussalam tu bagus berataan. Ada nang masing-masingnya. Nah, orang bahari teratur sekolahnya. Nah. Salam dari Bekir Subuhan Banjarbaru. Waalaikumsalam. Nah, jadi Bekir Subuhan Banjarbaru. Insyaallah. Jadi anaknya 11. Kiai Haji Saman Mulia. Ini mamarina Guru Sekumpul barataan nih. Kiai Haji Saman Mulia, Abdurrasyid, Khalifah, Hajah Masliah. Hajah Masliah ni calon uma Guru Sekumpul. Hajah Masmurah, Hasan, Hamri, Maksum, Siti Aisyah, Abdul, Aspul. 11. 10 mamarina Guru Sekumpul, di sebelah mama, mamanya seikung. Kalau di sebelah abah, seikung aja, Siti Khadijah, mamanya Guru Patlan, itu mamarinanya Guru Sekumpul. Lalu bapadah handak badatang, ya. Sabulan hanyar ditarima. Kada langsung ditarima urang bahari. Cuman nah, anak badiam aja, bila abah setuju, iih jua. Urang wahini kan bila ditarima, ditarima. Bila pina muturnya baganti-ganti, tarima. Bila gajihnya ganal, ditarima. Bila banyak sawitnya, ditarima. Bila banyak duitnya, ditarima. Kan gitu. Urang bahari kada. Lihati dulu, jar Haji Mulia, kita pantau dahulu, dipantaulah dalam sebulan itu. Oh, sembahyangnya terjaga. Nang diitihi itu sembahyangnya. Sembahyang lihat, oh, subuh ada. Oh, rajin Muhammad Bakri ini menjaga sembahyang lima waktu. Jadi imam pulang. Wah, masya Allah. Dah, umanya ai, ambil binantu. Kalau handak kita bisi katurunan-katurunan nang tatap terjaga, nang ahli ibadah, jaga sembahyangnya. Nah, sembahyangnya nang dijaga. Ini banyak urang wahini bami'rajan sampai asar, sampai maghrib, baasar kada. Nah, ini luput lalu. Nah, kedua pulang, urang bapangantenan, la ilaha illallah, bajuhur kada, baasar kada. Takutan banar amplop takipai. Nah, amplop kalau tuh, itu nah, takutan banar. Makanya ulun kada tapi mau tulak pangantenan nih. Kanapa? Minta doakan guru lu ja, mudahan rohoi rahayu. Ujarku, ikam kada sembahyang badusa. Ikam minta doa kada kabul jua, ikam ja meninggalakan perintah Allah. Hah? Sarik kam. Tuh, darurat guru, ini kada darurat kawa jadi tinggalakan. Abah ikam menjaga baganti, ikam sembahyang kena babulik. Di mana alasan urang meninggalkan sembahyang? Kadada alasannya gasan Allah Ta'ala. Bapangantinan pang baharianan kawa. Kayapa anak handak jadi wali diniatakan, jauh jadi wali, sembahyang ja kada. Bahimat tukang hapsi nah, tukang hapsi. Wahini kan bahapsi nih pangantinan nih. Nah, macam-macam lagunya. Bahimat sudah, tapi sembahyang tatinggal. Hah? Nah ini. Mun pian kada tulak guru aja, pian ulun kada bisa bangat pangantinan seumuran, kada bisa kecuali nang penyembahyang. Sembahyang lah jaku dua badangdut kah, bila badangdut ku kada tulak. Bapang aja. Kena kayapa anak pian kawin? Aku jaku anakku menikah, ku nikahakan di kantor urusan agama, habis itu basalamatan kaya urang bahulan bulikannya lagi ampihan dah. Aku kaitu pangantinan aku. Ulun banikahan basaruan di rumah. 100 ikung ja kaya urang basaruan pang, basaruan baaruhan. Baca doa selamat, makanan, duit sajuta saurang. Datang dah. Kira-kira sajuta lakas jua urang datangan. Aneh. Kadada nang bapangantenan-pangantenan lo. Ulun takutan kalau pina urang kada sembahyangan. Alhamdulillah kaluargaku kadada gara-gara ulun maninggalkan sembahyang. Karena ulun basalamatan aja baisukan mulai jam 9 sampai jam 10. Jauh maninggalkan sembahyang. Kadada nang mode kaya nang harus mewah gitu. Memang ada hadis, "A'linu hadzan nikah." Kalau nikah tuh diumumkan, diramaikan waktu nikahnya aja. Pengantinnya ada. Nah, itu kan waktu nikahnya aja. Waktu nikah digemburkan, aku sudah nikah, diumumkan ya kah? Kalau nikahnya bisa di masjid, diumumkan. Nah, satumat aja, kada meninggalkan sembahyang, paling sajam. Kada lawas-lawas, apalagi kecuali menghujatnya lawas ha. Menghujatnya lawas karena banyak bayangannya kan. Nah, itu. Nah, itu aja. Jadi ulun, kalau ulun ini urusan dakwah sembahyang nomor satu. Kami ja lawan Habib semalam kita baiklah jamak kasar di daerah Rantau. Dah. Malam tadi kami maghrib jamak kasar di Tamiang, singgah di masjid. Nah, maghrib tiga rakaat, isya dua rakaat di jalan. Aman dah. Subuh di sini. Nah, di masjid barataan. Apalagi ada lagi pian. Makanya yang dilihat itu pasti sembahyangnya. Kalau urang wahini dikisahakan kakanakan, itu kan di zaman Nabi. Nabi kan di zaman Nabi kurang peibadahan, di zaman sahabat, di zaman sekarang ulun kisahakan di zaman kita. Guru Sekumpul sejaman lawan kita. Apa alasan? Sama pada mencangkol, sama pada makan baras nang itu jua, sama pada mandi banyu ngitu jua, Sama pada bejajak tanah ngitu jua. Apa alasan urang meninggalkan sembahyang? Ayo. Kadada. Makanya ada tulisan tadi tuh, awal-awal ibadah yang diperiksa Allah adalah sembahyang, awal dihisab Allah. Jika sembahyangnya baik, diterima semua amalnya. Jika sembahyangnya rusak, ditolak semua amalnya. Nah, ayo. Berkumandang azan. Makanya Nabi bahari itu mengumpulkan sahabat. "Wahai sahabatku, berkumpullah kalian. Aku ingin membuat media panggilan salat apa yang bagus." Kata sahabat, "Nang ini aja, naikakan bendera." Kada bagus. Sakalinya naik bendera itu bini presiden mati naik bendera. Untung kada nang intu ikam. Yang kedua pakai lonceng kada bagus, itu Nasrani, trompet Yahudi, api Majusi, bulikan. 3 hari datang Abdullah bin Zaid, "Ya Rasulullah, malam tadi ulun tamimpi mengumandangkan panggilan salat." Apa itu kata Nabi? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pertama kali orang Indonesia nang ajan di kota Makkah adalah anaknya Syekh Ali Junaidi Berau, Kalimantan Timur, yaitu Hasan Junai, 1947. Tukang muazinnya. Kalau imam pertama kali di Makkah adalah Syekh Ahmad Khatib Minangkabau. Hebatnya urang Kalimantan, urang Kalimantan pertama kali tukang muazin, cucunya Datu Kalampayan. Tukang muazin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa alaihi duratun, sampai iblis lari terbirit-birit ketika mendengar ajan. Ada urang begaduh anjing di higa, bakuriak anu, anjing itu karena melihat iblis lari dan jin syaitan. Jin syaitan, anjing tu melihat inya, lalu inya bakuriak, "Oh!" jinnya. Inya melihat iblis, syaitan. Mendengar ajan. Makanya bakuriak. Di Jakarta tu ulun prepat di radio dalam. Nang bagaduh anjing ni urang Islam jua. Ajan masigit sebelah tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anjingnya lapan ikung bakuriak pada nuk. Inya melihat syaitan bukah. Ulun husnujan aja, kira-kira anjing tu nang protes agar meminta kepada menteri mengurangi pengeras suara. Kira-kira. Tambahi lagi. Tapi kita kada menyebut namanya. Kira-kira aja, karena memang kayak itu kan. Iya, dia melihat anjing itu bakuriak. Ulun aja ada menuti kawan di Polda itu, di Polda Kalimantan Selatan menuti kawan. Pas maghrib azan, situ kan banyak anjing-anjing herder. Azan di Polda tuh ada masjid dalam tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uma di higa urang bakuriakan anjing. Wuh! Karena dia melihat syaitan dan jin dan iblis bukah terbirit-birit karena mendengar azan. Kada tahan. Nang bagaduh anjing ini kan urang kita jua. Itu. Kita biar aja, tatap aja ampun kita kaya biasa. Kadada jua pemerintah datangan mangurangi-ngurangi pengeras suara ni. Kalau inya datang mamaculi, hanyar abut. Mun kada mamaculi, ya biar aja inya situ. Kada apa-apa jua, tatap ai ajan, bilanya kada cari nang nyaring. Kata Nabi, "Aku ingin menyuruh orang aku ajan, sahabatku." Dipilihlah Bilal bin Rabah dan Abdullah bin Umi Maktum nang azan. Dipilih dua orang. Orang tahunya Bilal bin Rabah. Padahal ada tukang azan Nabi yang subuh bernama Abdullah bin Umi Maktum. Ini tabagus kore-kore nang suaranya. Kenapa dipilihnya Bilal dan Umi Maktum? Suaranya kancang, bakuriaknya luar biasa. Kada bamik-mikan di atas gunung Uhud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada bamik-mikan. Tapi nyaring. Nyaring suaranya. Ayo ulun. Ulun nyaring jua pian. Dulu waktu itu mati miknya. Tukang Bilalnya kada datang, aku nang ajan. Bakuriak ulun. Allah, nang guring tu bangunan barataan. Di mana gempa aja. Padahal hanya gempa. Biasa datang guring. Iyo pian. Nang sembahyang ni, insya Allah kita nang memelihara sembahyang ini sukses barataan. Sukses dunia. Ada orang kenapa jadi bangkrut badagang? Sembahyangnya ditinggalkannya dengan sengaja. Orang jabatannya hancur karena sembahyangnya ditinggalkannya. Orang karirnya hancur karena sembahyangnya ditinggalkannya. Orang nang bahuma, nang manyawit, kenapa anjlok, harganya rusak macam-macam, karena sembahyang ditinggalkannya. Rusak barataan. Makanya jangan ditinggalkan sholat lima waktu. Lelaki tampan sayang, kalau tidak sembahyang. Nabi Yusuf lebih tampan, rajin sembahyang. Perempuan cantik sayang, kalau tidak sembahyang. Fatimatuz Zahra lebih cantik, rajin sembahyang. Orang kaya sayang, kalau tidak sembahyang. Nabi Sulaiman lebih kaya, rajin sembahyang. Orang berpangkat sayang, kalau tidak sembahyang. Nabi Sulaiman raja, tetaplah rajin sembahyang. Orang susah sayang, kalau tidak sembahyang. Nabi Ayub lebih susah, rajin sembahyang. Orang berpenyakit sayang, kalau tidak sembahyang. Nabi Ayub lebih berpenyakit, rajin sembahyang. Orang masuk ke rumah sakit makin kada sembahyang, padahal parak lawan kematian. Makin kada sembahyang. Aku seorang nang maitihi supaya jangan hoak, bamalam ku di situ 3 hari. Menggaduh abahku kuitihi. Sembahyang jua aku nih. Ada lagi saikung kam orang nu Pak Haji, orang tasbih aja dipingkuti. Wah, masya Allah aja luar biasa. Allah, pokoknya Allah aja lagi, stroke. Sugih orang. Allah, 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 Allah. Allah, datang kam bini tuha esoknya. Kaya apa abahnya, pinandulah lawan aku umanya. Allah, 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 Allah. Hanyar haja saku Allah, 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 Allah. Esoknya datang bini anum, abahnya. Pinandulah lawan ulun. Allah ya. Allah ya, pinandu lawan Allah. La ilaha illallah. Alih jua. Ulun waktu manggaduh Pak Idam Halid di Jakarta tuh, garing 18 tahun, tapi 10 tahun ulun sidin. Di rumah sakit Pondok Indah, di sebelahnya almarhum Maturi Abdul Jalil waktu itu. Sebelahnya orang sugih. Oh my, bemamai, beremote noh. Ranjangnya aja beremote. Ngik, bila handak makan, datang makanan beremote. Ngik. Sehari 80 juta rumah sakit tuh. Ngik, beremote. Maja kong ini. Maka bilanya sakit, bakuriaknya bilang setengah rumah sakit, urang abut. Yang sugih sidin itu. Rumahnya iya kam 5 kilan lagi kana matahari, tinggi banar. Kawa manggang iwak di atas. Biar minyak ngalih tapi kawa iwak. Kita nih heran jua, waktu datang corona pertama kali nang langka masker, datang corona jenis Delta nang langka hand sanitizer lawan oksigen. Sekarang datang corona Omicron nang langka minyak lamak. Macam-macam aja napa. Kada masuk di akal. Minyak lamak nang langka. Padahal ada syekh datang dari Arab yang dibawa kawan ulun Ustaz Rauf. Ih, Masya Allah aja sidin berkah. Ternyata Kalimantan Selatan ini, aku kaya pulang kampung aja sidin ke sini. Kalimantan Selatan dan Kalimantan Tengah ketika aku keliling, aku nah kaya pulang kampung aja sidin. Ternyata di sini kaya orang Arab jua, kurma banyak banar tumbuhan, padahal sawit. Kurma padahakannya sawit, padahakannya kurma. Kan? Udik jua jaku. Sing banyakan minyak sepanjangan besusun. Kemana minyak lamak ngintu? Kan? Masing-asingnya urang mana-mana kah. Wahini nukar dua dus tiga dus, jual lawan urang bejual pancarkinan, harganya tertinggi 500.000 rupiah. Di situ nah betumbuk, situ berbagi ke sini. Makanya kada tapi ada di Alfamart di mana-mana. Ini ngalih. Apa? Oh, banyu. Mudahan kita salamatan, amin. Sembahyang aja sudah pas sudah nih, pas sudah. Bagus. Nah. Berhati-hatilah di zaman sekarang, banyak sekali orang tinggalkan sembahyang, bahkan lebih celakanya batamat sembahyang. Katanya cukup saja diingat dengan Tuhan. Bagi kaum lelaki sembahyang sampai mati, begitu juga kaum ibu sembahyang sampai mati. Dari sembahyang berdiri hingga isyarat hati, dari wudunya air sampai bertayamumi. Hanyar jadi RT sudah kada sembahyang. Hanyar jadi pambakal makin kada sembahyang. Hanyar jadi camat batamat sembahyang. Hanyar jadi bupati maginnya kada sembahyang. Hanyar baisi mobil sudah kada sembahyang. Laki kada sing bulikan makin kada sembahyang. Hati babinian makin galau, makin kada sembahyang. Hutang makin banyak, makinnya kada sembahyang. Makan kada baiwak, kada sembahyang juhur. Macam-macam ini napa-napa kah? Sibuk sorangannya. Tulak ka pahumaan, kada sing sembahyangan. 3 hari kada sing bulikan, ditamukan maninggal dunia. Rupanya diintai patir, ditimbaknya waktu magrib. Nah, timbak patir ikam di pahumaan tu sembahyang. Makanya bila ada kilat patir tu jangan, "Auzubillahi minasyaitonirrajim," sarik patir, makanya diintainya no. Bila ada patir kilat tu, "Subhana ma yusabbihu bihi ra'du." Itu nang bujur sambatannya, nya lain iblis. Padahal iblis sariknya. Ciu aja timbak patir atau bakilat, "Auzubillahi minasyaitonirrajim." Kurang ajar aja patir. Padahakannya setan undanya. Dia timbaknya tu. Timbak mana? Di pahumaan timbaknya. Subhana ma yusabbihu bihi ra'du. Itu anunya, tasbihnya. Ini orang kada tahu ngalih ai. Dianggapnya setan beritaan. Tuh. Nah, lalu dijodohkanlah orang ini, Haja Masmurah, dengan Muhammad Bakri. Lalu sebulan basaruan. "Assalamualaikum." Basaruan anak ulun kena banikahan Muhammad Bakri dengan Haja Masmurah. Ai, kanapa maka di Langkau? Kanapa Haja Masliah kada dikawinakan jua? Ujar mama sidin, nang ini urang badatang. Jangan di Langkau-Langkau, imbaiakan aja. Lalu kada banyamanan hati. Abahnya, ujar kaluarga, diimbaiakan haja. Nang ngarannya Hajah Masliah, kakanya anak kita nih. Adalah pian baisi gagambaran lalakian? Hiih. Nang soleh nih, nang penyembahyang. Lagi-lagi nang disambat Haji Mulia nang penyembahyang. Gih, lihat ai kena kaluarga mencariakan. Seminggu kemudian datang habar dari keluarga, "Hajah Sofiat, anakmu jodohkan dengan Abdul Ghani, tinggalnya di Desa Morong, di masjid di belakang Masjid Al Karamah Martapura." Dipantau Abdul Ghani, gawiannya menggosok intan. Tukang menggosok intan. Banyak tukang, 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 tukang. Diitihi, dipantau. Jam 12 mandi, baudu, masuk masjid, tahiyatul masjid, betahrim, mengaji, azan Abdul Ghani. Kan biasa kalau tukang begawi diitihi, misalnya menggawi masigit, tukang dari Jawa 30 atau dari manakah, 30 misalnya. Itu ada nang barabah. Ada nang guring, ada nang makan, ada nang bulik, ada nang guring satumat, mahadang urang bajuhur, bangun bagawi pulang. Kaya itu kalu tukang nih. Itu. Cuma ada jua pang nang mandi 10 saikung lah. Bilang kadada ai, aku surang nang melihat di masjid di Banjar sih. Kutunggui di situ supaya jangan hoak nih, dasar guring tukangnya kam. Jadi aku kada berdusta. Ada seikung mandi bulik, tapi kada sembahyang jua, bulik banar. Ada jua duduk di warung menjinit supaya kuat nih mangkat anu samen. Ada nang seikung sembahyang, hanya macam-macam. Nah, pas kisah kaya urang bahari jua. Tapi kalau sidin nih sembahyang, jaga. Wah, ujar Haji Mulia, calon minantu kita. Oh, penyembahyang. Ayo pian. Akhirnya dijodohkan dengan Hajah Masliah, calon abah, uma, guru sekumpul. Kada mungkin orang mengawinakan dengan orang kada penyembahyang, anak lahir waliullah. Dijaga oleh Allah. Ha? Di dalam hadis Rasulullah, banyak sembahyang sampai bengkak kaki karena rajin sembahyang. Itu Rasulullah sampai bengkak kaki rajin sembahyang. Siti Aisyah berkata kepada Nabi pada tengah malam jam 3, "Ya Rasulullah, lima fa'alta hadza? Kanapa pian manggawi nang kaini? Bukankah pian telah dijamin masuk surga? Dosamu telah diampuni yang dulu, yang sekarang, yang akan datang. Kanapa pian menjadi sembahyang sampai bangkak batis?" Apa kata Nabi? "Fala akuna abdan syakura." Aku ingin menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah sampai bangkak batis. Han. Kita ni bangkak jua asam urat. Itu asam urat. Ya. Alih. Perhatikan sembahyang di dalam rumah tangga. Lihati anak bini, cucu minantunya. Satu saja yang ada meninggalkan sembahyangnya. Tunggu azabnya Allah serumahan dirantannya. Serumahan diazabnya. Satu ja kada sembahyang, kalau pian malihatakan aja. Jangan dilihatakan bini kada sembahyang. Jangan dilihatakan anak kada sembahyang. Tapi inya keras hati, lari dia, sudah habis tanggung jawab pian. Inya neraka, kita-kita surga. Nah, itu. Nah. Jadi perhatikan bujur-bujur. Makanya seperti sidin diperhatikan bujur-bujur sembahyangnya. Itu. Makanya orang dalam sembahyang ini kenapa kada khusyuk? Banyak galau, terganggu-ganggu, banyak urusan dunia. Itu. Tapi kata Syekh Ali Tantawi ada lagi. Ada orang yang sembahyang yang tidak khusyuk. Penyebabnya adalah ketika inya berwudu karena orang itu bapanderan. Nah, itu makruh orang bapanderan dalam bawudu. Nah, pandiran. Banyak banar di wadah kami itu orang bapandiran, subarang kalayan, subarang kuin, bapandiran nya Inur lawan nya Wahidah sambil bawudu. Nah, kaya malam ini ka pasar Tungging kah manya Inur aja. Jadi jar manya Wahidah, aku kada kawa, banyak hutang lagi di pasar tuh aja sih. Nah, sambil bapandiran tuh. Nah, itu. Itu salah satu nang kada khusyuk di dalam sembahyang. Nah, Idza kabbara, ketika Nabi mengucapkan takbir, yarfa'u yadaihi, mengangkat kedua tangan, uzunaihi, di bawah daun telinga. Nah. Tangan ni ranggang kada, rapat kada. Bilanya ranggang, makruh. Bilanya rapat, makruh. Bila ada orang lahir rampit, tinggal tatak lah kaya lading silit. Nah. Jadi mau ranggang. Nah. Uzunai. Allahu Akbar. Idza kabbara yarfa'u yadaihi mangkibaihi. Sejajar dengan bahu. Bebinian dianjurkan sejajar dengan bahu, biar katiak kada naik. Karena ada sekarang mukana nang bila taangkat tabuka katiaknya bebau. Nah, baina sadri was surati, antara pusat dan dada. Antara pusat dan dada. Allahu Akbar alal qalbu, atas jantung, pendapat Imam Syafi'i boleh di atas jantung. Ketika pina manyamak, pina kada nyaman awak, andak di sini. Urang manyamak menjaga bank, sapam-sapam. Bila inya pina manyamaknya, bawa baudu, bawa sembayang. Tikin. Pina sakit, tikin. Meninggal, bagus. Kan bagus hatan sembayang meninggal daripada hatan diurut, banganga-nganga, dikarok. Nah, bagus hatan meninggal, bagus lagi. Tapi sehat kan. Kalau orang ada nang manyamak-nyamak, andak sini, ulun ja manu manyamak tikin. Hilang sabulan muncul pulang. Ya karena makanan. Pina sakit tikin lagi. Nah. Jadi sembahyang nang diperhatikan bujur-bujur. Man hafadha ala salata akramahullahu ta'ala bi khamsah. Kata Nabi, barang siapa orang yang memelihara sembahyang lima waktu, diberikan Allah lima kemuliaan di dunia dan di akhirat. Pertama, khisalin yarfa'u anhu diqal ma'isyata, dihilangkan dari kesempitan rezekinya. Lancar, ternyata rezekinya lancar. Ulun sudah membuktikan, 16 tahun sudah mulai bulik dari Jakarta tuh, ulun amalakan sembahyang di masjid berjamaah. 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 Pian sorangan jangan dianggap pian diterima, itu Allah Ta'ala nang tahu. Urang berjamaah nih, Pak. Pertama, nih. Ini imam. Dat, Allahu Akbar, turun malaikat, diperiksanya imam nih. Nah, imam nih macam-macam. Ingat kunci tatinggal, rokok habis, kada baiwak, makan macam-macam ai. Kandaraan napa-napa kan yang diingatnya. Ke belakang. Malaikat tadi maitihi, kada khusyuk jua. Di belakang ini macam-macam sudah. Kada nang ingat jua. Pindah ke belakang. Kada nang ingat jua. Lapor, "Ya Allah, nang di masigit tuh, di Masigit Al Munawarah tuh, kadada nang khusyuknya, tamasuk UAS Banjar. Kadada nang khusyuknya," jar malaikat, uyuh lalu. Kayapa tuh? Apa jar Allah Ta'ala? Kada apa-apa malaikat ai. Ibadah salat subuh mereka tadi aku terima dengan otomatis. Kenapa? Karena mereka mau salat berjamaah, berkumpul demi aku. Otomatis diterima. Tapi kalau sembahyangnya surangan, jangan mengaku-ngaku diterima kalau surangan, Pak ai. Belum tahu mahadang pian mati hanyar tahu. Nah, ini kita ambil dong sembahyang berjamaah, otomatis diterima. Yadullahi ma'al jamaah. Pertolongan Allah datang karena berjamaah. Al khairu kulluhu fil jamaah. Kebaikan itu datang karena berjamaah. Makanya umat Islam kalau mau salat subuhnya kumpul, kalau mau berkumpul berjamaah, dia akan kuat. Karena tidak mau berjamaah, makanya berpecah belah di Indonesia umat Islam. Padahal umat Islam di Indonesia 260 juta dengan yang tidak terdata. Malaysia cuman 20 juta. Itu sudah ditambahi dengan Upin Ipin dari Bogor. Upin Ipin itu kan dari Bogor. Sudah ditambah Upin Ipin dari Bogor. Jadi berjamaah, ulun berjamaah. Wah, hatta kita tatinggal. Misalnya ulun babacaan di rumah urang lewat asar. Tapi kan ulun membawa pasukan. Pasukan ini jangan sembahyang. Kita kena beimbai berjamaah, tetap ke masjid walaupun terlambat. Kada apa-apa. Karena di waktu menuntut ilmu, Nabi pernah mengakhirkan salat Johor, mengakhirkan salat asar, hampir mendekat maghrib, tapi dengan syarat menuntut ilmu. Tapi jangan jua sampai tatinggalakan, sampai perai lalu. Nah, itu. Jadi kita perhatikan. Orang yang menjaga salat itu, kata Nabi, wa azabul qabri, tidak disiksa di dalam kubur, tidak disiksa di dalam kubur. Nah, ini untungnya. Ya. Ada orang kada sing sembahyangan, meninggal dunia dikuburakan. Sakalinya kuburnya, ya Allah, hai, hibak lawan banyu. Orang musim panas, musim nang karing kamarau, maka banjir, banjir pian. Uma, kayapa nih, maghrib parak dah. Jajak, jajak buhannya. Habib umpat, jajak Bib. Jajak Habib ganal awak. Tinggalam ka mas, gelubuk mayatnya. Tinggalam. Dijajak buhannya. Sakali imbah magrib dikuburakan, sakalinya karing kuburnya ikam. Apa ni guru amalannya kada tahu, jaku takuni situ bubuhannya. Siapa urang ni nang maninggal ni, apa amalnya kada tahu, takuni kaluarganya kada tahu, takuni pambakal kada tahu, takuni polisi kada tahu. Sakalinya nang maninggal tu Amang Gabin. Cucuk ai karing kubur, diisapnya sagu. Amang Gabin. Atau Amang Gabin bahari tukang ulah. Urang gabin. Lamah. Ya Allah, macam-macam aja. Mun pernah pian batakun subuh kaya ini di Barabai, jaku barapa subuh sini sapnya? Banyak guru ai, jaku datangi. Sakalinya 20 sap saban subuh. Urangnya 20 ikung, satiap sap saikung-saikung haja. Wah, jaku bahapal ini. Saikung-saikung. Kada kaya ini lagi masigit kaitu. Kaya tantara, aku paling balakang. Kutinjak tajungkang barataan. Kan, mudi-mudi. Wah, ini banyak mudi-mudi lah kam, napakah? Padahal bangun masigit, gotong royong, menyumbang, gotong royongnya luar biasa, datangan urang barataan. Bila apa-apa datangan, tapi imbah sembahyang bedua betiga aja. Waktu gotong royong datangan, sakampungan membangun, tapi imbah sembahyangan dua tiga ikung aja. Kanapa jadi bakumpulan yu? Pertama, marga kada nyaman bila kada turun. Berarti sudah lapas niatnya lawan Allah Ta'ala. Kalau sudah ke masigit dua tiga orang, kadada istilah kada nyaman. Terserah ku ai sembahyang kada, kadada urusan lawan ikam. Nah, itu. Bila gotong royong turunan, apakah mereka itu niatnya ingin bangun masjid? Endak. Umpat jua nyumbang karena kada nyaman. Pasti kada disambat. Tuh kada suah nyumbang. Tuh. Ulun paling muar pian urang pang Isra Mi'raj Maulid di luaran barataan. Di dalam panitia aja 15 ikung urangnya. Di luar baganaan rancak banar kaitu. Buku mamai barataan. Suruh masukan, bila kada, kada jadi aku ceramah, jaku kada papa jua. Makanya bila urangnya kada tapi masuk, kupandiri panitia, amplopnya badahulu jaku. Kan bila kada jadi kan kada rugi aku. Nah, karena jaku aku langsung bulik kena jaku badahulu amplop julung panitia dah, bamamai lagi aku. Bila kada jadi masuk jaku aku bulik. Jar buhannya bulik haja, kada dapat amplopnya, kada tahu aku sudah dapat. Ku bungul aku, dikiranya bungul unda jaku. Dahulu kok, jar sarik ja kada hakun masukan. Mun di luar bagana kaya apa? Urang ceramah di dalam, masukan pang ka masigit. Nah, mun sudah tsunami, bukahan ka masigit tuh. Tsunami. Kita heran jua kadang, bila acara di luar, ada satu kampung kaya itu kada tahu di masigit, di luar jua bagana. Tapi mun sudah meninggal, pa iyanya di muka. Jadi imam ha pulang. Lawan tabala-tabalanya. Sakali jamaah nang kaya itu meninggal, waktu itu di luar haja. Di muka sini baandak, ulun sudah jadi imam, kada hakun ku, kusuruh andak kaluar mayatnya. Handak di luar aja, jaku, kanapa guru, jar. Waktu semalam jaku kada hakun masuk, wahini pa iyanya di muka jaku. Handak kaluar aja ku. Handak buhannya di luar. Esoknya masukan barataan urang. Ada wani. Ikam. Leh wahini. Nah, berarti urang pengumuman tuh. Pengumuman, pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pasti pengumuman mati. Kan kada mungkin bubuhan panitia masigit, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari ini gotong royong," kan kada mungkin. Kada mungkin. Pasti nah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah wafat meninggal dunia," pasti itu. Kada mungkin. Nah, jangan sampai saurang diumumakan di masigit. Ai, jar urang nang kada suah ka masigit ngintu kah? Minta umumakan jua jar buhannya. Masigit ka masigit kada jar. Sambatan urang kena. Kaya itu. Nang ulahan sambatan urang saurang jua. Kaya itu. Makanya Nabi itu sembahyang, sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi memang langsung ka muka ka ini. Karena kalau kita Imam Syafi'i kan, "La ilaha illallah ala kulli syai'in qadir, Allahumma ajirna min," banjar bamiring ka ini, maambil barakat bamiring jamaah. Nah, karena barakat wirid tadi kada menuruti Nabi ka muka. Banyak nah buhannya nang ka muka tu. Ya, Kaya Wahabi, mudi Muhammadiyah ada jua ka muka. Tapi ka muka batunduk, ya luput jua, mendingan bamiring mun batunduk jua. Nabi tu ka muka ni maitihi sahabat. Mana pulan, mana pulan, mana pulan, mana pulan, mana pulan. Diitihi Nabi tu baikungan, mana pulan, mana pulan. Ujar nang kawan, di rumah sumbahyang, la yantahiyanna, la yantahiyanna, jangan diulangi, jangan diulangi lagi. La uharriqanna alaihi buyutahum. Bilanya kada sembahyang di masigit esok, kubakar rumah mereka. Jaka Nabi hidup, titik api di Buntok ni banyak. Banyak tu, malah selukuti Nabi rumah sembahyang. Untung pian. Hah? Nanti cangangi Nabi. Ini ada orang babalik ke ini, maitihi sembahyang di Banjar itu, tapi batunduk. Aku nang kucilingi nah jaku. Malah inya nah batunduk. Makanya orang memiring tu supaya dicilingi orang. Tuh. Jadi ya, nang memiring salah aja, nang bujur ka muka, muha nyawa. Di mana salahnya, wajib ja kada. Urusan nang sunah-sunah tu jangan tapi diabuti. Itu. Bahari pang buhan Pak Idham Halid lawan Buya Hamka bakawan. Di kapal tulak haji, Buya Hamka jadi imam. Soalnya Pak Idham di belakang, bekunut sidin. Padahal sidin pimpinan Muhammadiyah, bekunut, Allahummahdina fiman hadait, wa'afina fiman afait, menghormati Pak Idham Halid sebagai ketua NU. Esok Pak Idham imam, sakalinya ada Buya Hamka di belakang, kada bekunut sidin, menghormati. Karena yang kunut yang ditinggalakan ni sekali-sekali menghormati sidin aja, kada meninggalkan perkara wajib. Menghormati. Jadi mun ulun diundang Muhammadiyah, ku kada bakunut subuh, menghormati buhannya, tapi kada mengurangi nang wajib. Kada apa-apa, menghormati. Dulu bakalahi tuh pengikut berdua, kada bakunut, bakunut, dia bakalahi. Nah, itu. Alhamdulillah dalam 3 tahun ampih bakalahi. Karena anak muda, anak muda nang bertengkar tadi kada sembahyang subuh lagi. Kada sembahyang subuh lagi. Nah, itu. Sejam cukup kita. Jam 7 Banjar. Berarti sudah 50 menit. 10 menit lagi. Sejam jua bacaan ni. Kurang kada, labih kada. Bila labih pada sejam, ulun nang rugi. Bila kurang pada sejam, panitia nang rugi. Jadi ambil nang di tangah-tangah. Pagi pulang kita. Di mana pagi, Guru? Oh, di Masjid Agung pagi inilah. Ini malam. Nah, malam ini kita Beker Awards, penghargaan bagi peserta tantangan 41 salat subuh berjamaah. Salat subuh berjamaah 41. Aku sudah 16 tahun, mudahan dapat hadiah. Amin. Kalah pada 41, 16 tahun ku deh. Aku pengajian saban subuh. Jurang kampung kada suah sampai subuh. Hungang. Padahal aku harus sampai subuh. Aku pengajian jam 3 tulak di 8 hai. Nyawa nang guring. Macam-macam aja. Artinya kadang-kadang kayak itu. Padahakannya subuh kita jam 4, setengah 5, jam 5 azan di Banjar tuh. Setengah 5 kita meluncur dah. Kakanakan begadang sekong. Imbah sembahyang, inya menggarak ulun khusus. Bila ulun bulik babacaan jam 2, jam 3 nya guring. Seikung bedua begadang. Sampai azan, sampai jam setengah 5, jam 4, garaknya ulun. Nah, ikam sampai subuh hanya guring. Inya ku tinggal, inya nang guring. Jam 12 bangunnya. Nah, inya pun tajaga jua sampai subuh. Jadi main akal-akalan haja, tapi kada maakali. Kada kawa ping, kada ada akali, ngantuk mata tahulah. Manusia jua kita nih, lain hantu. Kada sebab pada malaikat kan. Lain hantu kita. Kan? Dan ini malam ini di Aula Kemenag pagi ini kita, insyaallah. Amin ya rabbal. Nah, berkah kita insyaallah. Mudah-mudahan kawa mengamalkan, amin ya rabbal. Terakhir, wa azabul qabri wa yu'tihullahu ta'ala kitabahu biyaminihi, kitab diberikan dari sebelah kanan, tanda orang masuk surga kanan. Wa yamurru ala sirati kal barqi, menyeberang jembatan seperti kilat. jambatan siratal mustaqim, wa yadkhulul jannah bighairi hisab, masuk surga bighairi hisab, orang nang memelihara sembahyang. Bagaimana orang nang memelihara sembahyang itu? Bila habis sembahyang subuh, dipikirakannya juhur. Pian aku begawi di sini jam saini, jam saini. Bila nang taliwat begawi, bos pina ngalih banar bamamai-mamai, ku akali nang kaini, nang kaini, nang kaini, nang kaini, kaini, kaini. Ya Allah, sakitakan kapala ulun, biar ulun kawa sembahyang bulik jam 12. Nah, kaitu, sakit kapala. Napakah? Alasannya terserah haja, jangan berdusta. Doa supaya, ya Allah, mudahan ulun kawa menjaga sembahyang. Nah, kaya apa peraturan nang begawi ni supaya ulun kawa menjaga. Ada ja Allah Ta'ala melulusakan kini. Habis sembahyang juhur dipikirkannya asar. Ada di dalam otaknya, ada di benaknya sembahyang asar tuh. Kada bakalan tertinggal. Nih, imbah ngini nang mikirakan juhur nih di mana? Oh, di sini, di sini. Oke, nah kaini. Oh, subuh di sini, aku kena berjalan di sini. Oh, ulun berdakwah di sini, sampai sini jam saini. Oh, mun kaitu kena singgah ka Sampit, singgah di Palangkaraya aja. Barangkat ka Palangkaraya jam 2, barangkat kena subuh sampai itu di masjid ini aja sudah sembahyang subuh. Sudah baatur badahulu. Pir, kena singgah di masjid ini subuh sebelum orang bertahrim. Diatur sembahyang tu bujur-bujur. Maka kita akan diberikan Allah jua pengaturan yang baik lawan diri kita. Matinya diatur, husnul khatimahnya diatur, semua diatur Allah Ta'ala. Kalau kita mengatur bujur-bujur waktu gasan Allah Ta'ala. Kalau kita bebarang-bebarang aja, makanya bebarang jua orang matinya. Ada nang tacabur, ada nang tatabrak, ada nang ini, ada nang itu, macam-macam. Tergantung gawian kita. Nah, itu. Jadi bujur-bujur kita perhatikan. Habis sembahyang asar, pikirakan maghrib. Habis maghrib, pikirakan isya. Habis isya, mikirkan subuh. Bangunnya sebelum subuh, pasti sholat tahajud. Itu sudah pasti. Kada usah memikirkan sholat tahajud, pikirkan sholat subuh, bangun sebelum subuh, ulun yakin pasti sholat tahajud. Ulun bangun tadi jam 4 lewat setengah 5 kurang, jam Banjar. Mandi, sembahyang tahajud di situ. Sembahyang sini, tahiyatul masjid. Sebelum subuh sembahyang. Habis itu subuh berjamaah, diatur bujur-bujur. Habis ini kita sembahyang isyraq. Kalau kelewatan, kada usah, sembahyang duha aja. Itu. Kenapa guru jangan sembahyang isyraq? Kenapa? Sama kajian ilmu lebih utama, lebih wajib daripada sembahyang isyraq tadi. Bahkan orang menuntut ilmu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Ini ada orang subuh, puasa, sembahyang isyraqnya, berdirian berataan. Nah, itu baik ampihan ja ku ceramah. Sembayangan jua berataan, ya kah? Lewat. Jadi dilihati dulu. Nah, oleh sebab itu pelihara sembahyang lima waktu. Kenapa? Guru-guru kita, ulama-ulama kita orang bahari, kadada nang kada sembahyang. Kiai Haji Kasyful Anwar Kampung Melayu, itu sidin sebelum menjadi pimpinan Pondok Pesantren Darussalam, sidin bahari berjualan amas ke Pelaihari. Eh, kenapa pian guru kada maajar? Guruku masih hidup, yaitu Kiai Haji Muhammad Toha Sungai Jingah, binantu Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Belum lagi aku perintahkan maajar. Setelah diperintahkan maajar, sidin jadi pimpinan Pondok Pesantren Darussalam di zaman masa penjajahan Jepang. Jepang. Nah, wallahu alam bisawab. Pas 1 jam. Minta ampun, minta rida, minta halal apabila ada salah dan khilaf, benar dari Allah, salah dari ulun pribadi. Mudah-mudahan kita sabarataan kawa memelihara sembahyang lima waktu sampai di akhir hayat umur kita. Amin ya rabbal alamin. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syani wad daraji, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syan, ya rafi'asy syani wad daraji. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan Laisa muhtajan, laisa muhtajan ila syuruji Rasulullah salamun ya Rabbi asyan, ya Rabbi asyan, ya Rabbi asyani wa daraji wa zamanun anta hakimuhu zalama fihi, zalama fihi, zalama fihi minal iwaji ya Rasulullah salamun ya Rabbi asyan, ya Rabbi asyan, asyani wa daraji fajazakallahu khaira jaza ya muniral kaun, ya muniral kaun, ya muniral kauni bil balaji ya Rasulullah salamun ya Rabbi asyan, ya Rabbi asyan, asyani wa daraji Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Al-Fatihah. Alhamdulillah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي، حمدا يعلم، حمدا يوافي، حمدا يكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والعافية عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما